Koktisalo Hoijak Koktwma Bisingtwi Longtrai Beleni SDPO tai Manu Thanani Usini Thansa Chaitokmung bai Khungsa bai Malkhungo Naitogwi Manjakha 10,000 Bokul Yaba tablet Hatio Aboni Hatidhar 10 Lakh Rangmari hai Wngano Honwi Sakha police Patimungo Khorangni borokno arrest khlaika police borokni mung Tongpai riang tei subal riang Shalbruno Fengmuni Manu Kuni Manjakmani Thaglia Tripura Hasto Aba Haikino Patimungno Tigi Shaimanka Manu Thanani Police ni Thani Kasha Koktwma Hoijak Tongmani Koktisalo Tolai District Modu Rail Station Amsani Simi Khungsa bike Malkhungo bike Khorangni borok Fengmuni Manu Kuni Tlangi Tongo Hanai Abaikino Police Abaik Malkhungo Kashomani Aboni Akula Abaik Malkhungni seat Bisingtwi Naitogwi Manjakha 10,000 Bokul Yaba tablet Hatio Aboni Hatidhar 10 Lakh hai Wngano Sakha Longtrai Beleni SDPO Sunacharan Jomatia Patimungo Manjakha Tongpai riang te subul riang mungoi Khorangni drugs mane khlainai Boroni Longtrai Kanchanpur hanai Koktwmani Bisingtwi Shaimankha Tini Dipor Jorao Manu Thanani andaro aro lomba bill mane rail station hoite lomba bill baya aro je Manu soilengta route 5 ro kaisa bike Manjakha bike konoi tongo konoi ke tongpai riang te subol riang khoroksan boyos 24 বছর te khoroksan boyos 30 বছর borongni thaniyo yaba tablet Manjakha जों abo sis khaika total Manjakha 10,000 yaba tablet Manjakha tabok sis khai bongni biruddhe case specific case Manu PS register bhai ke khobor mane romane kala sarmo abo sini secret source di khor mane जों bornoro kas hoi Manjakha biangni phaimane boromo tabok to borokno sumani boro agotla side ni phai sao tokno investigation khaikate usaimana no তখন তিনি তো রেল স্টেশন হইতে লম্বা বিল বাইয়ার সৈলেংটা মনো রোড 5 মানছ বরনি অ্যাড্রেস রকইছ বড় কোন নাই ন কাঞ্চনপুর এরিয়া ও যে মানে মানজাক মানে মার্কেট ভ্যালু বুসরঙ্গি মানুষ স্যার মার্কেট ভ্যালু প্রায় 10 লাখ তাবো অবনতি বহাই কেরং থেপাজাক না কেস বরং এগেইনস্ট স্পেসিফিক এনডিপিএস কেস রেজিস্টার না Aboni borokni bisingo tai kubuni rok gadaljak tongo ab hairok khobor damang hasar abo to tak to just tini sis khai mane arrest khai sis khaidrok phosi investigation khaike sabo on loge involved tong abo bebag no ki khlaijak ne bo ps nim sarno o mono ps hambaisi Ashlo Manjakni Khorangni mungoi NDPS tag kerongon harjakha dorbar Patimungo ti Chaitokmung Naitogwi ongkhorjak tabuk Longtrai Beleni police abai hinino Sakha SDPO Sunacharan Jomatia Longtrai Beleni Simi Koktwma Chini Khorang